drơi jăn mơ̆ hă? Hiam mơ̆n. Yŏng hiam mơ̆ hă? Hiam lah. Anai Ơi Adai hiam drơi jăn sa pran hrơi juh anai. Ơi Adai tŭ pit. Brơi met wa ayŏng adơi ta, thâo khăp pap lăng anăp tơdăm ƀôn sang ta. Anai yŏng ƀuh lĕ yŏng. Anai yŏng ƀuh lĕ, yŏng ruai lĕ. Anai kâo čang anai mơ̆ ih dih. Lu kênh Jrai News Free anai. Snăn jing lĕ hlăm ala čar Việt Nam dih. Si ngă lŭk na yŏng tin lŭk na kơ Việt Nam dih. Tui si ih ƀuh, ruai anai. Msĕ snăn. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang lĕ anŭn bơni kơ yŏng. Kâo ƀuh lŏn ala tơpơngư tơdih anŭn. Lu yơh arăng plư ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta yŏng ah. Kâo ƀuh ñu plư anŭn lĕ. Ñu lĕ đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi, đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi, đaŏ lĕ anai arăng kĭ anai arăng brơi. Ƀôn sang ƀu mơ̆ kĭ, ƀôn anŭn mă tơngan pơtŭt brơi yơh, ƀu gah tring kâo dih. Jing hĭ gah tring kâo anŭn gah ƀôn hiu anŭn, jing pă boh sang lĕ jing pă čô hă, ñu mă ƀing đa ƀing gơ̆ ƀơi anai đa jing kŏ sang kơ anŭn gơ̆ mă čô čô, ñu mă pă boh sang. Pă čô anŭn lĕ gơ̆ ƀu kĭ ôh, gơ̆ mă pơkĭ brơi yơh, pơtŭt brơi ƀơi anŭn, ñu lĕ kâo ƀu thâo kĭ ôh, ñu lĕ kâo ƀu thâo čư ôh. Ñu mă brơi tơngan gơ̆ pơtŭt brơi êm brơi tơm yơh, pơtŭt brơi tơm hră anŭn. Laih anŭn pơtŭt brơi anŭn lĕ, ñu lĕ tơ ƀôn sang, phát động lah, phát động pơ sang anŭn, anŭn lĕ sang anŭn cộng đồng lah. Laih anŭn ñu, laih pơtŭt anŭn lĕ, ñu brơi anŭn, ñu lĕ, laih anai ñu lĕ, ô, ƀôn sang ayŏng adơi ƀing anai lui anai. Ñu pơtŭt abih lĕ tơngan anai, kĭ lĕ đa anai. Anai lĕ mơi thưởng, ñu lĕ thưởng anŭn ñu ƀu phong bì lah. Ñu mơ̆ phong bì anŭn ñu thưởng. Thưởng lĕ anŭn lĕ ñu brơi thưởng anŭn ƀơi anŭn ƀu thâo krăn tơdah prăk, tơdah lĕ, tơdah lĕ ngŏ hra lĕ ñu ƀuh prŏng ih, kơpal ih. Tơdah lĕ brơi. Anai ñu phong bì anŭn yơh tơl anŭn ta anŭn tŭ ung mô̆ anŭn. Ñu prăk ih ai hĭ. Ñu thưởng anŭn. Ta ƀu thâo yua kơ ñu hơi ngă yơh anŭn tơlơi rơngot hning yơh ƀôn sang ta. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Tơdah lĕ ƀing ih anai tŭt lĕ hŏ. Tơdah lĕ ƀing ƀuh ƀing đaŏ anai hrơi plư wĭt ih lĕ. Ih anai thông báo mơi yơh. Anŭn ñu lĕ lĕ yơh. Nao ƀơi anŭn lĕ. Nao anŭn phát động lĕ. Ih Đông. Ih Đông tư pháp ñu. Lĕ anŭn ih Trit. Ih Trit, công an xã ñu. Lĕ anŭn ih Trương. Ih Trương công an huyện anŭn. Lĕ anai Hoàng. Lu yơh ƀing ñu lah. Lu yơh ƀing ñu nao phát động jing tơlơi ƀôn sang čang nao quay chụp mă rup anŭn ñu pơkơwir mơtam yơh. Ñu trei ñu nao wai. Đa mơ̆m dua čô nao quay điện thoại ñu thu mă hĭ. Ƀing anŭn lĕ lĕ mơi thâo mơ̆ quay mơ̆ anai dih yơh, mơi lăng anŭn đa kơtit đa điện tử, đa siêu nhân đôč. Anŭn jing ñu brơi wĭt dơ̆ng. Jing ƀôn sang khĭn quay ôh. Jing khĭn mă rup ôh. Tơdah mơ̆ rup anŭn ƀuh anŭn ngày 8, ngày 8. Ñu kơ ƀuh ling lang yơh, ƀôn sang jing tơlơi huĭ yơh. Tơm brơi dơ̆ng, tơm dih dơ̆ng, mơ̆ mơ̆n anŭn, đa neh wa anŭn, ñu hning rơngot kơ jŏng ñu tha, ñu mơ̆ hĭ čuh đai ôn đai mơnŭ anŭn, jŏng dơi kơ nao huă sa jam anŭn lĕ yua kơ ƀơi anai ƀao kơ ñu pơsă. Dua tlâo dơ̆ng lĕ, mĭ ƀưp, mĭ ƀưp ƀôn hiu anŭn, mơ̆ ih grot anŭn lah. Ñu nao lĕ, ñu lĕ lah, djơ̆ kơ mĕ mơ̆, djơ̆ kơ hơi mơ̆ đaŏ Đêga anai, arăng đaŏ lĕ anŏ arăng brơi tui ƀơi nao ôh. Ñu thâo mơ̆ đaŏ, ñu tơlơi đaŏ, ñu thâo krăn mơ̆ lĕ anŏ arăng brơi anŭn hă. Tơdah arăng đaŏ mơ̆ng đưm đă, ñu thâo krăn kơ lĕ tơlơi đaŏ mơ̆n hă. Tơlơi anŭn kơ ƀuh jŏng ih muh, ih lăng tơlơi hơdră pô ƀôn sang mơ̆ ñu ngă kơ anŏ Yuan mơ̆ ñu, tơdah mơ̆ brơi ƀôn sang lĕ anai. Arăng brơi tơlơi đaŏ djơ̆ tui anŭn mơ̆, ƀơi anai đaŏ ôh, anŏ arăng kĭ, arăng brơi anŭn. Anai đaŏ lĕ anŏ Đêga anai. Đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi-rô anai. Hlơi lĕ anŭn ñu lĕ mă ñu yua kơ arăng jom abih lĕ ƀô̆ mơta ñu. Ƀơ̆ng abih prăk kăk lĕ ñu jing ñu. Čao Yuan lĕ. Ta ƀuh lĕ ñu anŭn, ta mơ̆ jŏng blang lah hơdră ñu lĕ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta hlơi ta. Yuan hlơi Yuan. Tơdah drơi đaŏ, si ngă, ñu ƀuh lĕ tơlơi drơi đaŏ, drơi đaŏ sĭt suôn, drơi đaŏ pă djă đaŏ klă anai yơh. Ơ lah. Ñu mă krư̆ yơh drơi đaŏ anŭn. Si anai. Krô ñu laĭ, đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Ơ lah. Jing sa anŭn lah, cộng sản anŭn lah, cộng sản anŭn lah. Ñu mă yơh. Lĕ ñu mă, ñu nao krư̆ hĭ gơ̆, sĕ tơ ƀuh mĭn kơnul mơ̆ yơh. Yơh. 18 thŭn, lĕ anŭn ñu brơi kơ wĭt yơh, lĕ kơ wĭt djai yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Snăn tơ ƀuh ih mŭt snăk, dah đaŏ hăng ñu msĕ mơ̆n. Lĕ digơ̆ đaŏ lĕ đa Tin Lành thuần túy, đa Tin Lành miền Nam, Việt Nam, đa Tin Lành dŏ truyền giáo phúc âm, đa Tin Lành Nam Krist. Ñu mă. Ih ƀuh yơh. Đa baptit, đa, yơh. Ñu laĭ, đa pơ Mi, đa pơ Prăng mơ̆n. Jing ƀu hmâo ih lăng hơdip kơ Yuan ôh. Yơh lah. Ƀu hmâo ih lăng ta kơ Yuan ôh. Anŭn dŏ Yuan ba kơ drơi sa tơlơi huĭ hyưt. Djai ƀu, ñu ƀu djai. Dua, tơlơi nik ih mŭt, Yuan laĭ tơlơi xui xẻo. Ih ƀuh yơh. Tơlơi tlâo, tơlơi hêñ mlâo. Si hmâo hêñ, ñu mă, ñu krư̆, ñu kơđăl anai. Laih anŭn si hmâo hêñ lĕ. Jing ñu brơi ih nư. Rơkâo lĕ nư lĕ, čŏk nư anai dih ñu mă ih deh, tơmô ih blơi deh 100 triệu, sa ƀôn wăn, mai ƀôn wăn. Ñu mă sa blơ̆ 20 triệu, ñu đu ih nao ba hĕ. Ih đĭ soh anŭn drăm arăng, ƀôdah mơ̆ mơ̆ ƀăng laĭ, ƀôdah ih deh, ih wơ̆t ih seng ih dŏ ñu mă. Đĭ nao pơlŏ mă mơ̆n, nao pơlŏ đĭ. Lah. Ba đĭ huyện, đu ih. Ba sang să 20 triệu. Yơh lah. Tlâo blơ̆ đu gơ̆, gơ̆ hia yơh, gơ̆ hia pun, hia pun. Mơ̆ snăk lah. Ih ƀuh yơh. Yơh lah. Snăn gơ̆ čang mă ih deh gơ̆ blơi 100 triệu ih ƀĕ mơ̆ ih deh. Lui anŭn hă ñu, dah ih nao mă anai ih nao čan anai. Lui anŭn, ih ƀuh yơh, gơ̆ hia. Snăn gơ̆ ƀuh Yuan ba kơ drơi lĕ. Sa tơlơi hêñ. Yơh lah. Dua lĕ tơlơi huĭ hyưt. Tlâo tơlơi kơnăp mơñai. Ƀu hmâo ih lăng hơdip mơta. Yơh lah. Snăn yơh jih jang lĕ anŭn drơi ƀuh dŏ. Dŏ hrơi 11 mlan 6 anŭn mơ̆ ƀu đam yơh. Anai. Anai. Anŭn tăk tăm yơh anŭn lui yơh. Snăn drơi mă mơi tơlơi anŭn mă ƀu prŏng tơnap anai. Kơ yơh ngă. Drơi ƀuh tơlơi jih jang tơlơi anŭn drơi dŏ mơ̆ nao dŏ gưt nao gưt nao djai jih tăm yơh Yuan ngă. Yơh lah, djai jih yơh. Yơh lah. Djai jih yơh. Lŏn drơi Yuan mă, ala drơi Yuan hiă, drơi Yuan krư̆. Si ngă krư̆. Ih đaŏ Ơi Adai anŭn ñu brơi ih nao đaŏ hăng ñu. Lah. Ih nao đaŏ hăng ñu anŭn, ñu iâu ih mơ̆ng ia, iâu ih wă sai dưng ih đaŏ djai ih. Yơh, djai lah. Yơh lah. Tơdah ih đaŏ, ih mơ̆ tŭ, ih mơ̆ nao lĕ, ñu mă ih, ñu krư̆ ih. Yơh lah. Lĕ dŏ pơsăn ba, sĕ ih wĭ kơnul, ƀuh yơh, lĕ lah. Dơ̆m ih drao, lĕ anŭn pơ̆ng ih drao ñu, brơi wĭt yơh, lĕ wĭt djai yơh, ih ƀuh yơh. Yơh lah. Snăn drơi ƀuh mơ̆ snăk. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn ƀing mơ̆ng snăk. Kơ pô phat đĭ pă, phat brơi kơđi Yuan ƀing djai drơi. Yơh lah. Kơđi Yuan ƀing ai čuh brơi kơđi Yuan dŏ ƀi răm ƀi rai ƀi na drơi. Yơh lah. Ƀing mơ̆ng snăk tơlơi anŭn. Ƀiădah kơ pô sĕ snăn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Tơlơi Yuan ba kơ drơi mơ̆ tơlơi, mơ̆ tơlơi čăp ôh drơi. Yơh lah. Sa tơlơi ênguôt hning, sa tơlơi čŏk hia, sa tơlơi huĭ hyưt. Ih ƀuh yơh. Yơh lah. Snăn yơh kơ ƀuh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 lăm truh hrơi anai. Ênguôt snăk ih dlê, ñu pia tlâo hrơi kơ dih anai. Yua dŏ ñu ba phao, ñu tiŏ mơnăk tiŏ djai. Čăm biêng ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Yơh, yơh. Ñu mă mô, mă kơbao, mă kơ ñu jih mô, mô kông kă. Yơh lah. Lĕ yua dŏ ñu mâo ñu mă jih. Nộp kơ kơnuk kơna ñu. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn ƀôn sang Đêga hrơi anai. Čang lĕ 90% yơh kơ mlŏk čang kơ Yuan. Mlŏk čang kơ Yuan, yơh lah. Yơh lah, yơh lah. Ƀôn sang drơi mlŏk čang ôh. Ênguôt hning čŏk hia yơh. Snăn lah. Drơi ƀuh ênguôt snăk. Bơ ih ƀuh si ngă lĕ deh. Tui kâo ƀuh, yơh, yơh, yơh ah. Anai, rơngot hning yơh ƀôn sang ta. Anai kâo ƀuh, yơh. Rơngot hning yơh, ti ƀu lĕ lĕ mơta. Đơi tơlơi jŏng mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀuh hơdră Yuan ngă. Adơi mrâo anai adơi ƀuh. Ăt ƀuh rơđah mơ̆, ƀuh rơđah rơđah tăm yơh. Ƀuh tơlơi mơta tăm Yuan ngă. Ƀuh, ƀuh, yơh, ƀuh mơ̆ yơh hă? Yơh. Snăn lah. Lah. Ƀuh rup ih tơ̆ng lah. Mơ̆ săp hiăp, hiăp ih, anŭn, ƀu djơ̆ lĕ pơtring kơ anŭn Yuan mŭt pŭ yơh, yơh. Ƀơ lŏn mơ̆n anŭn. Tơm ƀing ngă bruă nhà nước, ngă bruă anŭn lĕ tơƀuh tah, ƀu mgang bruă ôh, ƀu lĕ ôh Yuan anŭn dŏ mŭt ƀôn anŭn. Pơ ƀôn sang ta lĕ, ñu lĕ năm čôt, čôt brơi yơh, ƀu Yuan dih. Anai lĕ ƀu ta yơh, ƀu Yuan dih. Pơ lĕ ƀôn sang ta, ƀu Yuan anŭn, pơ anŭn lĕ mă pơtao ta, mă đu mơta yơh, Yuan anŭn mă mơ̆n. Tơm ñu ƀu lĕ ôh. Ƀơi anŭn tơlơi truh kơ anŭn plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Ñu anŭn ƀă brơi anŭn brơi yơh, pơ ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Ngă hiam lĕ ñu mă krư̆ mơ̆, mă mdjai mơ̆. Pơ Yuan anŭn dŏ, pơ ƀôn pôh, ƀôn pan, gah tring, kơ anŭn ƀôn i, ƀôn yŭ. Yuan dŏ mŭt abih lĕ lah. Ƀing ngă thôn trưởng, tơ ƀing ngă công an xã, tơ ƀing ngă chủ tịch. Pơ kơ lĕ yơh gah tring mah mlei anŭn Yuan mŭt abih pơ ƀôn abih yơh, ƀing ñu ba kĭ Yuan mŭt anŭn mơ̆n anŭn. Tơma hiam hiam yŏng min yŏng ƀuh triă ñu ngă mơ̆. Ƀu hmâo ôh, anŭn lĕ kơ Yuan. Ƀu ngă kơ tơdang ta yơh, mčôt tơdang ta yơh, brơi Yuan mă krư̆ ta, čăm biêng ta yơh, thu ta yơh, ngă hmam biêng mă ta yơh, yơh. Anŭn kơ ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn jing ñu čang, anăn si ngă dŏ ñu čang, ñu čang dŏ lŏ mâo ngày 11 tháng 6 dih anăn lah. Ñu kâo dŏ anăn. Anăn yơh. Ka mâo. Êlâo drei ñu srăng mâo. Jing drei jih klei hdĭp leh ƀuh yơh. Jih leh nao leh. Êlâo drei ăt drei djiê mơh. Ăt ngă lah. Yơh, yơh. Ƀôdah ăt ngă si thâo jing msĕ snei, ƀuh yơh. Si ăt ƀuh anăn kơ ñu, si ăt djiê anăn kơ ñu. Ngă. Yơh, leh. Leh drei ngă anăn arăng ƀuh, arăng nao ghă, leh arăng ghă ñu mơ̆ gưt anăn, arăng srăng ngă kơ ñu. Snăn lah. Yơh, yơh. Sĕ drei ƀuh ƀuh sơgôn, leh ung ti mâo, snăn gơ̆. Lah. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh klei đa klin. Tŭ juă klei đa klin, đa čăt ƀai, tŭ pirang pirai drei, êmut snăk. Sĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn, drei bi hmăng snăk kơ ayŏng khua ih, kơ phat đĭ, phat brei kơ jih jang klei Yuăn klin tŭ juă, ngă čăt ƀai msĕ snăn. Lah. Snăn drei bi hmăng snăk leh. Yua ya ngă, sui leh, drei dôk djiê anăn kơ Yuăn yơh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk anei wĕt drei ƀuh yơh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŏ ih ŭt nê ƀu nĭt ih juh ƀing hlŏng truh hruê mlam anei. Bi djiê ih čim ƀuôn yă, bi djiê ih ƀuôn yă leh. Ruăt brei kuê dơ̆ng tăm drei ƀuh ti msat ƀuh yơh. Yơh. Snăn si. Gơ̆ đăo Aê Diê, ih ƀuh yơh. Lah. Sĕ ih anăn, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, mă bi djiê ih êmut snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn. Drei hmăng mơi kơ pô phat đĭ pap. Phat brei jih jang. Yơh, yơh. Yuăn klin mâo djŏ lăn ñu, ôh, lăn Đêga lah, ta mơ̆ng čang brei ñu kơ anăn anei. Yơh lah. Čar Đêga, lui Đêga dôk. Lăn Đêga, lui Đêga, drei bi hmăng snăk dŏ anăn. Yơh, yơh. Ƀiădah arăng hŏ mơ̆ dŏ anăn. Hla kơ Đêga dih. Hla kơ Việt Nam dih, lăn čar Đêga dih, lăn čar Việt Nam dih. Yơh lah. Mâo lah. Arăng lač, ƀiă hruê kơ kâo. Snăn tơ anăp anei, kơ dăng dih, sĕ snăn. Yơh lah. Snăn tơ anei, mông jih leh lŏm jưn tơi, dua ayŏng adei, ti čăk lu, tăp ti mơ̆ sang ung sang dôk, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar.